Halo guys, ketemu lagi dengan saya di channel Windows Kemaju. Hari ini seperti biasa, saya mau makan apa adanya. Hari ini saya mau makan mie. Sebelum kita makan, kita bikin racikan bumbu. Nggak usah pakai cabai lah, biar nggak mencret saya nanti. Habis kita pasang bumbu, kita pasang cabai sedikit aja. Yang hijau-hijau aja biar enggak mencret. Kemarin saya mencret makan cabai itu, makan tahu ompong itu mencret saya kemarin. Kenapa ini lampunya kedap-kedip kedap-kedip? Mantap guys ya. Oke, udah siap guys, tinggal diaduk. Lumayan banyak cabenya dicampur. Baik, sebelum saya makan, saya mau mengucapkan berterima kasih banyak kepada saudara saya atau teman saya yang telah menonton video saya ini sampai habis. Semoga kita diberikan umur yang panjang dan rezeki melimpah. Baik, sebelum makan, saya berdoa untuk makan. Kalau berdoa sehari-harinya sudah. Berdoa makan, mulai. Berdoa selesai, mari kita makan.
Mantap guys. Panas, nasinya panas. Pedas juga. Ditiup-tiup biar panasnya berkurang. Mohon maaf saudara-saudara saya di channel saya ini hanya video makan karena sengaja memang ingus saya sampai ngetel. Karena sengaja saya membuat video mukbang biar nggak campur-campur isi channel saya, biarlah hanya channel makan aja. Buat penonton saya biar nggak bosan, besok saya buatkan video yang unik. Masih berpikir dulu dan masih mencari modal biar bisa membuat video yang mantap.
Terima kasih. Pedas juga cabenya, guys. Baik, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.